Yitwa Bizimana Abubakar Karome, benshi bamenye ku izina rya Satubi, umwe mu baririmbyi adasanzwe, ndetse ibikorwa vyiwe bigenda vyambuka imipaka, aho amaze gukora indirimbo nyinshi haba hano mu Burundi, ndetse yatanguye gukora amakorabo hanze y'igihugu. Uno munsi tugiye kugaruka ku bikorwa yagiye akora, ariko ku bikorwa yagiye yemerera abafana, mugabo gushika kuno mwanya atigeze abishyira mu ngiro. Reka abe ndagusaba uragira subscribe kuri channel YouTube yacu. Uja munsi ya video urabona ahantu handitse subscribe canke abone, hanyuma vyonde, nurangiza ushire ku gakengero kugira ngo uzohora amakuru tugenda tuguhereza. Yaramaze kuba yemerera abafanzi yuko agiye gusohora indirimbo yitwa Izina, indirimbo twavuga ko ayisohoye ku gihe, mu gihe yari amaze igihe kitari gito adasohora indirimbo. Bivuze yuko hari hageze mu gihe hari hamaze kuba hahera amezi ashika nk'atatu atagikorwa na kimwe kuva avuye mu gihugu ca Tanzania, kuva umwaka utanguye arasohora, inyuma yasukamwo ndetse n'umubabaro yakoze, ndetse n'amakorabo yagiye akora hano imbere mu gihugu, tukavuga In My Heart bafatikanije na Miss Eric. Ariko tubanze turabe gatoyi kuri interview yagiye akora mu gihe yari mu gihugu ca Tanzania, nyuma yo gusohora indirimbo bari bafatanije na Aslay, indirimbo yiswe Don't Cry. Imbere yaho yari yamaze kuba yemerera abafana mu mpera za 2018 yuko yiteguriye gukorana indirimbo na kimwe mu gihangange cyo mu Rwanda, nawe akaba atari uwundi, akaba ari Ngabo Medard, canke se umwite Meddy. Ni indirimbo yavuzweho byinshi, ndetse bagiye bayivuga ko byinshi, aho ndetse bamwe bavuga yuko ino ndirimbo yugawe ikugagwa na label yari asanzwe arimwo, ariko mu nyuma biza kuvugwa yuko habaye uruhusha ku mpande zose yuko igiye gusohoka. Ariko kuva mu mpera za 2018 gushika kuri ino saha, ino ndirimbo ntabwo iraja ahagaragara. Bamwe n'abandi baribaza ati: ese ino ndirimbo yo vyoba vyagenze gute kugira ngo ntisohoke, mu gihe Meddy inyuma y'ico gihe yaje gukora n'ibiteramo mu Rwanda, ariko tuza kubona yuko ata kintu na kimwe kigeze kivamwo ngo ino ndirimbo ikogwe? Nakubwira yuko mu mpera zo 2018 niho Satubi ndetse na DJ Paul yamufashije, imbere yuko bari bafise igiteramo mu mpera za 2018 cyagiye gusiba, bari bavuganye yuko hari indirimbo igiye gukorwa hagati ya Meddy ndetse na Satubi, aho bari bajanye na DJ Paul mu gihugu ca Tanzania. Ndetse vyamenyekanye ko ino ndirimbo yakozwe igakorerwa ku mu producer yitwa Yego Beat, ariko gushika kuno munsi ino ndirimbo ntabwo irakorekwa. Mu k'umunani gushira ukw'icenda, Satubi yafashe rutemikirera aza gusohora indirimbo hamwe na Aslay, ariyo ndirimbo yiswe Don't Cry. Ino ndirimbo yaje ifise feedback irenze, ndetse gushika kuno mwanya maze gukurikirwa n'abantu bashika 243,000. Murumva yuko ino ndirimbo nayo ari indirimbo idasanzwe, ndetse iriko ivyifatamo neza. Ariko Satubi mu gihe yari mu gihugu ca Tanzania yagiye akora media tour ku nsamirizi zitandukanye kugira ngo ashobore kumenyekanisha iyo ndirimbo, ari nako yagiye kwemera yuko inyuma ya kino gikorwa ca Don't Cry agiye gusohora nyabona izindi nkurikirane z'izindi ndirimbo. Aha tukavuga indirimbo bari kumwe na Mafikizoro. Ino ndirimbo ntabwo yari isanzwe izwi, mugasa tubiyemeje neza neza yuko hariho indirimbo bafitanye na Mafikizoro, ndetse yuko nayo igiye gusohoka inyuma ya Don't Cry. Ariko gushika kuno munsi nakubwiye yuko amaze kuva mu gihugu ca Tanzania atigeze asohora ino ndirimbo, ahubwo yagiye gusohora indirimbo yitwa Umubabaro. Ese vyahereye hehe yuko ino ndirimbo itigeze isohoka? Umuntu ashobora kuyishira muri kabaza, gushika kuno mwanya ata nyinshi umuntu ashobora kuba abaza. Bamwe n'abandi bakavuga ati Satubi kuba ari kwitapa, ino ndirimbo ntabwo iriho, ko gushika kuno mwanya nta gikorwa na kimwe canke intambwe n'imwe irigera yigaragaza yuko koko hariho igikorwa bafitanye na South na Mafikizoro, umwe mu mugwi udasanzwe muri South Africa. Ndetse hariho n'iyindi collabo mu 2018 yemewe, mu 2019 yemewe, nayo akaba atari yindi, akaba ari no collabo hamwe na Sauti Sol, nayo nyene yari yemeye yuko inyuma ya Don't Cry izoza ikurikira. Ariko nakubwiye yuko nayo ino ndirimbo itigeze ishigwa ahagaragara, mu gihe gushika kwino saha ino ndirimbo, nubwo Sat-B yigeze kuvuga yuko azifise zose, yuko agiye kuzisohora, gushika kuno mwanya ntabwo arigera azisohora, ntarashira mu bikorwa ivyo yavuze muri media tour ngo ino ndirimbo nayo isohoke. Mumenye yuko Sauti Sol ari umwe mu mugwi udasanzwe, na cane cane mu gihugu ca Kenya, kuko bagenda berekana yuko hari abantu badasanzwe, ndetse bamaze kwambuka imipaka bifatira Afrika, na cane cane kuri pop yabo. Gushika kuri ino saha rero, zino collabo zose ntabwo zirigera zishirwa ahagaragara, haba collabo ya Meddy, haba collabo ya Sauti Sol, haba collabo ya Mafikizolo, nubwo Sat-B yagiye azemeza, ndetse yigeze no kuvuga muri media tour yuko afise, ndetse banaganiriye na Rayvanny kuva mu gihugu cya Tanzania. Ariko gushika kuri ino saha nta ntambwe n'imwe tubona Sat-B yaratera twavuga yuko koko zino collabo hariho ico zigiye kuba zisohoka. Gushika kuno mwanya Sat-B twaramaze kuba tubibona, hari indirimbo inyuma yo kuririmba Umubabaro yakunzwe ku rugero rudasanzwe, haje indirimbo In My Heart bafatanije na Miss Erica, nubwo nayo itari kuri yiwe, ariko haciye haza indirimbo Sukamwo, indirimbo yasohotse mu mpera z'umwaka, bivuze yuko atigeze namba ashyira mu bikorwa nk'uko yari yabitegekanije. Ni ukuvuga aho yari yavuze muri media tour mu gihugu cya Tanzania, kuri Wasafi ndetse no kuri Cloud FM, yuko inyuma ya Don't Cry noneho hagiye kuza igikorwa hamwe na Sauti Sol, hanyuma Mafikizolo. Ariko tukaba twari dusanzwe tuzi yuko hariho n'ikindi gikorwa bari kumwe na Meddy. Ese Sat-B vyoba bimeze gute ko atashize mu bikorwa? Kuba kugomba kwitapa kugira ngo bamwemere yuko mu gihugu ca Tanzania ari umunyabikorwa, ivyo nawe nanje dushobora kuvyibaza, ariko reka tubimurekere. Ariko ukuri tukumenye, reka ndagusaba uragira subscribe kuri channel YouTube yacu, niba uryohewe n'ino video uliking ndetse usharinge n'abandi babibone, hama ndagusabe ugire subscribe. Ibihe vyiza, thank you kuba uravye ino video.